Ассаламу гӀалайкум, хӀурматал телевизор балагьулел, ассаламу гӀалайкум, хириял ракьцоял, байбихьулеб буго нижер иргадулаб передачаялде. Лъималазе тарбия-лъай кьей ккола кӀудияб жавабчилъи цӀикӀкӀараб иш. Рокъоб эбел-инсуцаги, лъимер ясли-ахалде битӀаралдаса нахъе гьениб воспитателазги, школалда мугӀалимзабазги кӀвар кьезе ккола лъималазе битӀараб тарбия-лъай кьеялде. Гьезде бараб буго гьезул ахирисеб къисмат. Инсан вижараб тӀоцебесеб къоялдасанго лъимер ругьун гьабизе ккола сверухъ бугеб дуниял бихьизе, квешаб лъикӀаб батӀа бахъизе, аскӀор ругел рокьизе, гӀадамазда гурхӀулеллъун, адаб-хъатир бугеллъун рукӀине. Церехун рехсарал гӀадал лъимал куцаялъе, лъугьинариялъе жидедаса бажарараб хӀалтӀи гьабулеб буго цӀелмеси «Сказка», ай «Марху» ясли-ахалъул тарбиячагӀазги. Садикде руго 2009 годалъ рагьара отделить гьорха. А так филиал букӀана нижер ани. 2009 годалъ рагьана отделить ккун лъегӀелдерила асгу аб. Гьелдас нахъ хӀалтӀилев дуна, где-то 11 сумматул дир ани хӀалтӀили. Гьаб сагӀаталда жани лъималазе тарбия-лъай кьеялъе кина шартӀал руго нужер садикалда? Нижер гьаб сагӀат положительный гӀезегьил. Нижер къваригӀанщин жо садикалда буго. Ремонтал гьавна, отопление бачана, къваригӀанщина, ну, нужго халайха, нижер ани бугел толха дица. Лъималазе берзулал алатал рукӀа, игрушка рукӀа, гьелдалъун хьизе кин къайдалъун? Буго, игрушкаги руго. Даже жиб-жиб бусатӀалъиянзе лъезе мехги игрушка нижер ани чӀезону нижеца. Ну, къваригӀанщин жо нижер ани буго. Чан лъимер руго садикалда? Воспитательлъги бицинарищха, методический рахъалъги нижер кинал къваригӀанщин жо буго ани. Дир садикалда вуго 16 лъимер, дир руго смешанный, цо группа вуго садик. Смешанный вуго, гъорцинги гӀисиналго чӀахӀиялго цадахъ рукӀун дир ани 16 лъимер. РекӀа-рахъиналъе шартӀал кинал руги, гӀураб бусен-къай бугищ? Буго, буго. Бусен-къайги буго, къваригӀанщин жоги буго. Дир садикалда гьабсагӀат щиниги гьаб жони дие къваригӀун бугел гӀез жо гьечӀоха, питаниялъ вахъги лъикӀ вуго. Цого дир цо отоплениялъул проблема, да бухӀана дир гъанчи хасил ахирал щведал. Ну, илъиги дие кумек гьалил кколаха, гьеб лъагӀа гьоребги гьалиярищха дие. Жакъа лъималазе заманалда бачӀунищ продуктал, рачӀун продуктал, заман инчӀи, цинги букӀине кколеб къагӀидалъ пайда буги гьедина, хӀалтӀизезе бегьул продуктайищ рачӀуни яги заман ара нахъ чӀвар гьедина продуктай рукӀарищ? МуцӀи-муцӀи нижеца заявкаги кьун продуктай нижер къварарахъани рачӀуна. Даже кколар жо нижер бугунани, нижеца дой ахӀан, гьебги нижер бачӀунани. Школалъе жо ани машине рачӀунлъилайзагӀан, нижер къварар чӀезул. Ну, гьеб срок ара продукта жеги нижер байинчӀоха. Гьеб бачӀун нижеца биччазе биччаларо. Нижее бачӀинеги байинчӀо, биччачӀо тезегиха. Дие лъазе бокьилан, нужеца лъималада малъулеб жоялъул, конечно, воспитатель бицин. Да. Дие бокьилан лъазе чарайчӀого жакъа нужер росдал ясли-ахалъеха. Дуца ишха кинабниги шартӀалъун хьизун бугилан. Дие бокьилан лъазе нужер ясли-ахалъе бугеаниха, щиж бокьулев ара, росу чӀахӀалъизейищ, лъимал цӀикӀкӀинейищ, яги цӀи тӀаде цоги-цоги гӀуцӀи базейищ, щиж бокьи хӀажат бугилан? БитӀарайцани, лъикӀа суал кьун дуца дие, нижер росулъ молодежь хутӀинчӀо. Нижер ани гьез хӀалтӀиги гьечӀого, уже эхе-эхеде ун, рикьа къотӀун, нижер ани молодежь гьечӀо. Элъцинги лъиянги дагьарул нижер ани. Мощность 16 лъимерлъив нижер ани садикалъул. Ну, эб 16 лъимер нижер ани буго очередал кӀиго чиги вужиги. Гъол тӀаде росизе гьуларищ гъол? Регъулан школде ин рукӀигол араб гъол тӀаде росулцинги. А так 18 босизе сразу бегьуларо. Бегьуларо. Ну, гъол гӀисинаги ру гьабсагӀат, ани рачӀин гӀадлъиян гьечӀо. Ну, гьеб молодёжь нижер ани хутӀулей гьечӀо, гьеб цӀа эхехун тӀурулей йиго, щайгурелъул ани гьез хӀалтӀи гьечӀо щиниги. Дур пикруялда, унго-унгояй воспитатель йикӀа, унго-унгояй богорокъолъул чӀужу йикӀа, гьел кин хӀалтӀухъе ругин кколел? Щиб жо гьезие бищун цебе хӀажат бугеб, щиб бокьизе кколеб? БатӀаго элреце гьечӀо, гьечӀони элрецул оге дуца, дир хӀалтӀухъе руго, дагал цӀакъ хӀалтӀухъе. Кинабго рагӀат лъикӀа руго. ЦӀакъ лъикӀ тӀамун квенги вукӀун гьезул лъиянда малъул жо лъикӀа вукӀун, помощникал лъикӀа рукӀун, ну, мунго халайха дир ани рацӀцӀалъи я цоги рахъалъ гӀайчӀаз жо гьечӀо. ЦӀелмеси ясли-ахир рагьаралдаса буго 10-11 сон. Садикалда буго 17 лъимер ва гьезие тарбия-лъай кьолел руго данде кколел лъаялъул ичӀго-анцӀго хӀалтӀухъан. ТӀилилги медалалъулги кӀиго рахъ букӀунебго гӀадин, Запиратилги рахӀат хвезабулеб жо буго росулъ ругел гӀолилал ва гӀолохъанал хъизамал хӀалтӀи гьечӀолъиялъ городалде ва гӀатӀид-ракьалде гочунел рукӀиналъ. Ниж гьенире щведал, нижеде ясли-ахалъул хӀалтӀухъаби ратана, лъимал кьижаралъуса тӀаде рахъиналде рацӀцӀа-ракъалъи, квен-тӀех гьабулел. Бихьулеб буго гьеб гӀуцӀиялда кутакалда гъункараб, адаб-хӀурмат, гьуинлъи-хъатир бугеб коллектив гӀуцӀун букӀин. Заведующиялъул рагӀабазда рекъон, гьез хӀалтӀи гьабулеб буго улбузда цере гьумер багӀарлъизе кколаредухъ тӀадегӀанаб даражаялда. Дун 88 соналдаса нахъе, 10 класс лъугӀаралдаса нахъе хӀалтӀана, ЛъагӀалихъ садикалъ филиал вукӀана нижер. 2009 годалдаса нахъе ЦӀелмеси садикалъул отделитьги гьун, «Сказка» садикалъ гьанир хӀалтӀилехъо дун. Дица лъималазда малъулаха дихъа бажарараб жо, кӀудиязул адаб цӀунизе, данде ккараб садикалде рачӀун яхаги, рокъой ун яхаги, данде ккарахъ ручӀа микьезеги рачӀин ругищ, инхалда рокъой садикалъ унех до свидания, инхарадал рачӀарахъ ручӀа микьезе, гьебги анир руги хӀалтӀухъазулги рокъой унех нухда данде ккаразулги, кӀудиял тӀаде рачӀарахъ тӀаде рахъин, гьеб рукӀарахъин малъулаха дица бажарараб жо лъималазда гьединго. Нижер руго смешанный группа, гӀемерис гӀисинал рукӀуна. ЧӀахӀиял уни цо кӀиго-лъабго гуро, гӀемер цӀикӀкӀарчи нижер школалде унаро, гьабсагӀаталда школалде уни, гъоб открытие занятий гьайзе илде хӀадурулел руго гьанже, уже лъагӀалил ахиралда. Учительги ахӀун школасан, гьеб открытие занятиеги гьолгъ нижеца, смешанный группа вукӀиналъ нижеда захӀмат вукӀунха. Жиб-жиб группае батӀаго вукӀарани, лъикӀго вукӀинанха, жибго росоги гьитӀинаб ишха лъалги дагьа рукӀинаш нижер группалда рекъара идинун ругоха ниж. Нужеца чӀахӀи группалда ругел лъималазда щиб малъула, школалде унел? Школалде унез алфавит малъула, 10-де щвезегӀан, 10-де жаниб жубай бахъи, щайзул рикӀкӀин малъула, къойтӀе щвезегӀан рикӀкӀин малъула, 10-де щвезегӀан тӀаса гъоркье, гъоркьа тӀаде гӀурусги магӀарулги малъула. Ну, лъагӀалил ахиралда итог гьолха нижеца, программалда рекъар къайдалъ малъулха нижеца. ЦохӀо хӀисаб-суал гьабиги, гӀурус мацӀалъул ани, магӀарул мацӀалъул ананиги, алфавит малъи гуриги, цоги щиб бугищ нужер гьаниб садикалда, направление кино ананиги, яги тӀабигӀат бокьизе аниги? Элги руго занятие, окружающий мирги, халда, жугьайс киналго занятие, рисование, лепка, кинал анкьи жан жиди-жидер программа буха, расписание жиндаги рекъон, гъолда рекъон хӀалтӀулха ниж. Планалги илда рекъон хъвала, илда рекъон занятиялги гьолха. Багистан, муниго гӀемер соназ гӀоло гӀелалъе лъай кьезе, гьитӀичазе, гьитӀичал гӀумрулъ мухтӀа куцазе, гьезие гӀоло гӀумру кьун, гӀайхъего 30-ялда хадуб соналъ хӀалтӀилей инсан. Дур пикруялда, унго-унгояй воспитательница кин йикӀин кколей? Лъимал рокьули, лъималдехун отношение лъикӀуги, лъимал рокьуларин гьабгощин санацаги хӀалтӀилароанха. Лъимал рокьули, лъималда гъоркь общение батизе лъалел чи гурого, садикалда рукӀинел кколароха дида ракӀалде. Инсанасе цохӀо чед букӀин гӀолареблъи киназдаго лъала, амма лъимер талихӀаблъун букӀине кканани, гьесие щиб къваригӀунебали гӀемерисезда лъаларо. Лъимер талихӀаблъун букӀунаро, гьезие аваданлъиги, рохелги, байрамалги, хӀаялги гӀолел гьечӀунани. Амма бихьулеб жо буго, ЦӀелмеси ясли-ахалда лъималазе тарбия-лъай кьей тӀадегӀанаб даражалда гӀуцӀун букӀин ва гьезие цебехун рехсараб гӀолебги букӀин. Жакъа гӀемерис воспитательзаца олха, гьереси щайила, захӀматго бугила воспитательлъи гьабизеги, дагьа гурони харжги гьечӀила, цинги гӀура, материалияб рахъ лъикӀ гьечӀехалъ, цинги гъозул гъоб гьаракьги гӀинда багъулеб букӀунила. бетӀер унтулев. Дуда щиб кколеб? ЗахӀмалъи гьечӀого букӀинаро. Жинди-жиндир занятиял, жинди-жиндир заманалда жанир рачун ругехалда, щиниб жо малъи чӀвахӀи-хӀуралда иччарахъ бетӀер унтила. Жиди-жиндир занятиял заманалда рачун, жиди жо малъулев вугех батӀаго щех гьеб хӀисалъ букӀин ккелебги. Жакъа дур хӀалтӀи дагьаги цебе лъикӀун бачиналъе, дур пикруялда, щиб жо гьаризе кколел садикалда? Нужер бичӀчӀулевха, дуе захӀмат буго жакъа гьитӀичазги чӀахӀиялги чагӀазда цадахъ хӀалтӀи гьаризе. Дие бокьилан лъазе, щиб жо чара гьечӀого хӀажат буго дур хӀалтӀулъ дагьаги лъикӀ хӀалтӀиялъе? Нижеца гъол занятие гьолехъ батӀа-батӀаго рачуна, гъо жиб-жиб по возрастам гьол гъози занятие, школдуниз батӀаго, а среднялъе цадахъго батӀа-батӀаго гьол, 15 къометалъ гъодин жинди-жиндир заман бихьизул. БатӀа-батӀаго дарсал кьолехъ гъол цо щивали? Нижер музыкальный воспитатель йиго, гъолъул занятие дун лъугӀизан гъолъула, помощник воспитатель йиго цадахъ, гъол рукӀун тӀалаб гьайз. Дун занятие жанир гъоз рагъид ругез тӀалаб гьол, гъозул занятие гъущи жайзун, эдин хисун гьолохъ нижеца. Дур пикруялда цересел ва жакъасел гьитӀича гьоркьоб бугищ батӀалъи? Буго батӀалъи, лъимал росун бахъанан шустрый бегӀерал ругелъан жо малъул босулел руго, цер рукӀинчӀо гьадигӀан. Началда дун хӀалтӀулезан гьадигӀан бегӀералъан рукӀинчӀо. Гьанже руго, бегӀераги руго, шустрый ругелъан кинабго жо уже момент босул развиватьулелъан руго. Жакъа эбел-инсулгун гьоркьорлъиха, садикалъ нужерги гьоркьорлъи кинаб буги, цинги нужер къваригӀараб жо букӀаниги, цо хӀажатаб жо букӀаниги, цоцазе кумек-квербакъи гьабиялъе, гьелъул рахъалъан родительзаз гьабулеб хӀалтӀиялдаса рази йигищ мун воспитательницалда? Нижеца о жо гьечӀо, цони родительзаз гьечӀо, отношение батӀаго родительзазул нижер квеш букӀунарун батӀаго. Нижеца гьолгъа нижехъ бажарар жо, нижехъ бажаричӀеб жо он ягур, несе рес рекъон родительзадаги олар, нижер поддержка гьайилан. Бажарар жо нижецаго гьолгъа. Дуе рес щун буго бакӀалъула телевидение гьоркьоб ккун, мунго гӀадав воспитательзада гьаризе вокьаниги, абизе вокьаниги, пожелание вокьаниги, дурго бугеб махщел цӀубай гъозда малъизе вокьаниги, кӀалъазе рес. Нижеги заведующиялъе баркала буго, гьадин отделить ккун нижер гьадин вугехъ, филиал вугехъ гьадин гъуще гьечӀо, нижер гьаниб лъикӀ бачӀана гъулдаса, филиал вугехъ букӀар къайдаги, гьанже бугеб къайдаги лъикӀ ун, нижер ГӀалицаги кумек ккун баркала буго гъосиги, гъос чӀаголъун нижер аб щвелароанха Запиртицаги, нижер заведующиялъеги баркала буго, нижеда рекъон цадахъ гъущи жо гьайзун рукӀунха, ниж хӀал рекъон рукӀунха, кинабго хӀалтӀуха нижер гьедин. Гъущайз чи гьечӀо. Цо команда гӀадин. Цо команда гӀадин рукӀунха ниж. Цадахъ рекъон хӀалтӀул, цадахъ рекъон кванала, природалъ отдыхалъун. ТӀалъелъул чӀахӀиял росабалъ гӀадал кӀудиял помещениялги гӀатӀидал площадкабиги ругеб ясли-ах гьечӀонаниги, ЦӀинсадерил Маргьу абулеб ясли-ах буго маргьабазул дуниял гӀадаб, кинабниги лъималазе хӀажатаб къайи-цӀаялдалъун ккезабураб кӀарчамабго лъай-кьеялъул гӀуцӀи. ГӀатӀилъи бокьанани гьел росу сверун ккун бугеб рохьил ва ахил байдабазде уна хӀухьбахъизе ва расандизе. Гьениса тӀадруссун хадуб тӀагӀамаб квеналдалъун букӀа, берцинаб рагӀудалъун букӀа, гьел гӀорцӀизе ва рохизе гьарула богогьан Наида Адацаги. Наида, дие бокьилан, мун йиго гьаб ясли-ахалъул богогьан. Цинги чан лъималде дуца квен гьоли, щиб-щиб квен гьоли, гьеб бокьилан рагӀизе дуца. Гьанчи радалиса дуниял чӀар мехалъ дир букӀуна хъвараб меню. Менюалда рекъон квен дица гьабула долдеги балагьун. Цинги первый мясной бугеб мех букӀуна, цо къоялъ мясной букӀуна первый, кӀиабил къоялъ второй мясной букӀуна. Гьеле гьединан долда рекъон квен гьабулаха дица. Гьале меню заведующиялъ хъвала. Цинги рукӀуна 12 лъимералъе букӀуна. БатӀи-батӀиялха. Гьедилан. 10 ругел рукӀуна, гьедилан. Гъолда рекъон дицаги гьабула цинги. Гьел гьедин. Квен гьайзе бокьи гуриги, къварунаха, хӀалтӀуда дагь жавабчилъи бугеб жо букӀуна. Буго кӀудияб жаваб. Щив дуца квен тӀех гьабулеб, щиб жо хӀадурули, кин гьолел, гьелъул цо эпизод. Дица радал 8-ялда бащда хӀалтӀигун дун уже гьание йикӀуна. Гьеб мехалда дица уже хьагалги лъола, карща, радалиса обычно карщал гьарула. 20-ялде уже сразу дица гьание щвегун хьагал лъола, 20 квание уже успевать гьайизе хадунго. Гьедилан успевать гьаюла хадун. Гьаниб дуе къваригӀара хьагалги, дуе къваригӀара лъимги, дуе къваригӀара квен гьайзе, менюалда рекъон продуктаги ругищ? Кинабго жо чӀезабун бугоха нижее. Хьагалги руго, кинабго жо, лъимги, бухӀара цӀорора лъимги буго дие. Кинабго жо чӀезабун бугоха. Дуе бугеяни щибха бокьилев ара? Мисалалъе, кинабниги жо квералъ къотӀули, РукӀунаха хас, РукӀунаха. Молка атаниги, картошкас хъалахъ жо атаниги, посуду мойка атаниги, гьанчи цивилизация цебе тӀумуйлъул, дуй щиб жо бокьилеб ара? Дур хӀалтӀи дагьаги лъикӀ цейиялъеги, яги дагьаги РукӀунаха гьанчи къварагӀарал жал, батӀи-батӀиял рукӀунаха кухниялда. Нижеда бицине гьукъун, бицине гьукъунищ? Вай, Аллагь. Кьолеб букӀуни бегьулаха, щай бегьулари. Посуда чурулеб машинка бокьила. Цинги гьединабго оборудование рукӀуна для кухни. Гьеб бокьилаан щвани. Гьанчи гьединщин жо бокьиланха. КӀуди-кӀудиял садикабада рукӀунаха гъо. Садикаб лъизе, вот жакъа щи жо? Гьале дица гьабуна жакъа дун менюалда рекъараб перлолая каша буго гъози, чай буго гъози, цинги чед буго гъози, кинабго жакъасе меню. КъалъотӀа щи кьура гъози? Къалъода кьуна гъозие чечевицалъул супги, цинги пюре с подливкайги. С мясомха. Радал рачӀараз щиб кьура? Радал рачӀаразе кьуна макарон с яичкой. Бананалги кьола нижеца гьоркьобха полдникалъе дилан. Гьелги кьуна жакъа. Жакъа гьедина меню букӀана нижер. Дур пожелание районцоязде аниги, нужерго коллективалде вукӀананиги? Ва дун гьаниб хӀалтӀизе ячӀана 19-абил соналъ. ЦӀакъ йохунгиго, лъикӀаб коллективги вуго, лъикӀай заведующийги йиго нижер, дун гьелдаса йохарайгоха. Гьединан. ТӀокӀаб щиб абили, лъикӀал гӀадамалги руго, росоги лъикӀаб буго. Дунго гьаниса гуро, ну гурониги. Росдал гӀадамалги лъикӀал руго ва коллективги гӀезегӀан лъикӀаб буго. Цогидалго районалъул ясли-ахаздаго гӀадин, ЦӀелмеси Маргьу абураб ясли-ахалдасаги гьитӀичазе малъа-хъвай гьабулеб буго хасаб программаялда байбихьизабиялда рекъон. Гьезул хьул буго ясли-ахалда лъимал цӀикӀкӀинилан абун, группаби тӀаде рагьун, цӀиял штатал кьун, росулъ гӀолеб гӀел къватӀибе халатал гъущазда хадур инчӀого, рижараб ракьалда гӀумру-яшав гьабун чӀелилан абун. РачӀа ЦӀелмесалъул гьоболлъухъ щвезе, гьаб ракьалда бугеб гьуинлъи лъазе. КьурдӀи камуларо, кечӀ тӀагӀунаро, кочӀой махщел гьечӀей яс гьаюларо. Берцинал ясалги нижер гьаб росулъ, чалухъал васалги нижер гьаб росулъ. Гьаваги бацӀцӀада, лъимги гьуина, рачӀа ЦӀелмесалъул гьоболлъухъ щвезе. ГӀакълу тӀадегӀанаб хазаби нижер, гьезул ирс босараб васалги нижер, рачӀа ЦӀелмесалъул гьоболлъухъ щвезе, гьаб ракьалда бугеб гьуинлъи лъазе. Гьалеха, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, ахиралде щвана нижер ЦӀелмеси росулъ гьабураб сапар ва жакъасеб передача. Бичас биччан батанани, ниж гьеб росулъе нахъеги щвезе бегьула, гьеб росдал бергьенлъабазул церетӀеязул бицине. Ахиралдаги бокьун буго гьеб росдал ясли-ахалъул хӀалтӀухъабазе хӀалтӀу цебетӀейги, ругел гӀункӀутӀаби лъугӀизаризе таваккалги, чорхое щулияб сахлъиги гьаризе. Гьобол-гьудул хирияб ЦӀинсадерил росдал жамагӀаталъе бокьун буго гъункиги, цолъиги, цебетӀейги, гьарзаяб магӀишатги, хъизан-рукъ рекъараб яшавги гьаризе. Гьалдалъун нижер передачалъ бихьизабураб заман ахиралде щвана. СагӀат лъикӀаб батаги, хӀурматиял районцоял.